My wonderful and amazing people, orisirisi eweleke. Eweleke. No be small thing we dey hear for social media. You don start again. You guys know that the man was trying to make people feel that Queen May Edochie dey bitter. Whereas so, na him be the person wey dey bitter. The man was even also trying to make people believe say May Edochie dey into him. Now, wey be say yesterday, May came out on that very interview. The woman talked to length. She even went to talk about giving love a second chance. Who say make Queen May talk that one, my people? Omo, dem say una actor come begin dey scatter yarn. The man come begin dey flow. You know say, there was a time wey e be say another gist was circulating where dem say Yul said, a woman that he cannot control, no be him wife. That was just a tip of an iceberg. Wetin the man mean by that? So many people did not understand. Some persons were saying, how will the man be saying control? Yul no mean that kind of control. The man means the other way round control. You know that control wey be say the woman go sit down, you go dey manipulate, manipulate her. The woman no go fit. The woman cannot do things on her own. If you watch May before now, you will know. You go know say na God na him just preserved May Edochie. If not, all the type of plans and belief of this man say the woman cannot say no to me. Once I say move, she will move. She doesn't have right to say no. And the moment she said no, it became a huge problem. Now again, when the man just hear say the woman say she go give chance for love, say, which means she still believe in love. When a woman tells you that, that simply means the woman don suppress the former pain wey she don go through from her previous marriage or relationship. Yes, that is what it means. When a woman is at peace with herself, you go hear her tell you say, she believe say there is love. She believe say love dey. She believe in love. That alone rings so much bell. And probably you don understand that fact. Say, okay, because the man be want make e be say May Edochie go away before. As he come back, you know, and he believe say May go talk and say, okay, you know what? I'm done with anything called love. I am no longer interested. I went through this, I went through that. For that simple reason, I am no longer interested in anything called love. These are the expectations of a nana. A nana like Yul Edochie. Na this kind thing dem dey expect. After all their evil plans. Anyways, before I will continue with this gist, I want to welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you, and to my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you have done that, we appreciate you. My wonderful and amazing people, it is not a small something. No be small matter dey for ground. Please, oh, I only have Patience Blogs Official and Patience Blogs TV. Please, there is a person using a very, very similar channel name to my channel name. Please, my only platforms are always with blogs. All right? And you will definitely hear my voice on all my videos. If you no hear my voice, no be me get the platform. And if you hear my voice for other platforms wey no be Patience Blogs Official or Patience Blogs TV, send me the video. Okay? Thank you so much. My country people, no be small matter dey ground o. Eweleke and Eweleke again. They say Yul Edochie on his own. Now he dey bragado say, ah, he say love. Say he no go let that happen. I told you guys, this man just don't want to see May Edochie happy. Say anything wey call love, e no go happen. Oh, was that why May Edochie said she doesn't want to continue with the marriage? Just because say she wan go another man. Say you see am, she say she no give up on love. She want to continue with love, but she doesn't want to continue with him wey be Yul Edochie. As if say if na him dey do wetin him do to May too, if Yul Edochie go ever take am. The man no go fit take am. You see all these people, what they cannot take, what they can't take, they will dish out. What they will not take, they will dish out. My people, they say Yul Edochie come dey tell the friends say, ah, he no go allow make that happen. That will not happen under his watch. Him dey wait. The man believe say Queen May Edochie go carry her own relationship, carry am come social media, come dey show am. That one a lie. May Edochie will never stoop so low to be say the marriage where she, the man where she go don dey with, she go come begin dey colloquence with am for media. Na only Yul Edochie na him dey showcase himself for media. May has said, she said that her private life, her life, she doesn't share it with the media people. That's what smart people do. You go dey feel say the woman no dey live her life, whereas she said with her own mouth, she said there is life outside social media. Life dey outside social media. Said Yul Edochie was upset. Say he come talk am say lie lie, no be for him watch. He say no be for him watch May go take get that man. When he beg May, May say no. Say him dey wait. Omo, this man need to dey very, very far from May. This man need to dey very, very far, honestly. This man, no, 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 no. The man need to stay far. Why am I saying that? Is because, you see, when a man starts having this type of feelings for you, when he no want make you move ahead, he doesn't want to see you move forward in life. He wants you to be stagnant. He wants you to be where you were before. As he's not seeing you there, so he's ready. They say the man come dey tell the people say e no go fit happen. He go make sure say he cause gbege between them. There are men like that. They want you to be under them. They don't want you to ever do well. They say you say anything wey go cause am to take send that man comot for May Edochie life. Say he ready to make that happen. Say he no go gree. No man go ever go close to Queen May. No man go collect May from him. Not in this life. Say May na him own. One thing wey I dey see, I dey see say the man be like say he don dey understand say the proper, all these endorsements, promotions and everything wey Queen May dey get, e dey get to the man very, very heavily. So anything wey the man go fit do, wey be say e go fit take partake, you know, be part of that very properties wey May dey enjoy, those benefits, all the endorsements, the award, everything wey the woman dey enjoy, Yul Edochie want to be party to it. So he believe say if another man come in between, ah, who he wan come dey pepper? Nobody. Who he wan dey show say him dey pepper person? Nobody. Queen May go take over. I mean, the man go shower May so much love. So him say him ready to make sure say him sunder whatsoever relationship wey wan come. Say no be him present. May belongs to him. May na him property. Na him get am. No man go fit come fit say they go come reap for where they no sow. Hey, hey! Nothing wey we no dey hear. Say no man go fit come reap where they did not sow. My question is, how do you mean? Reap what? Who you be? No be you say you don find juju ekwensu. Stay with the second hand now. I don't understand it. Omo, this is surprising o. He said May belongs to him. Allegedly, they say he come dey vibrate. Say him dey wait. Oh, was it that the man was expecting that May will say, "I am not going to ever go back. I mean, I will go back. I'm still waiting for my husband. Oh, maybe that was what the man was expecting to hear. But guess what? May said she is still open to love. She believes in love. And she know that there is love. Hey! So you no come sleep again because of May matter. Say May belongs to you. Unto what? Is May your property? May resemble Juju Ekwensu. Na im make am we dey tell people say, do not believe in what you are seeing on the media. May said it with her mouth. She said she no believe say she need to compete with anybody. May no dey live fake life. May no believe say, oh, I must do this just to please anybody. The woman live her life genuinely. She has moved on. Yul Edochie should also move on. Instead of saying that no man will go after her, that the woman belongs to you, the woman is your property. As in what? Who be you? Why go become your property? Unto what? Why? In what reason? Why will you say she's your property? This is so sad to hear. Omo, and wetin we dey hear be this so. I go leave am for here, guys. I want you to like and share the video. I am Patience Blogs. I'll catch you guys in my next one. Thanks for watching. Bye, people.